Маннык кэрэ айылҕалаах, ыраас чэбдик салгыннаах алаастарынан быданан олорор кэм кэрэ кэпсээн буолан, быдан дьыллар анараа арҕастарыгар хаалан, аныгы үйэ үүнэ-тэһиинэ суох сайдыытыгар үгүс киһи түөлбэлээн олохсуйар киин сирдэрэ, бөһүөлэктэр, куораттар бөҕүнэн-сыыһынан туолбуттара баар суох. Бу кырата суох кыһалҕаны куорат кытыы кыбартааллара үгүс улуустар да көрсөллөр. Оттон ырыаҕа ылламмыт хатыҥнардаах чараҥнардаах Чурапчы сэлиэнньэтэ хатан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ баар буолуоҕуттан дьип-дьап курдук хомуллан, төһө эмэ сүүһүнэн ыал түөлбэлээн да олордор, кварталлара ырааһыран, бэрт тупсаҕай көстүүлэммитэ харахха быраҕыллар. Тэрилтэ 2010 сыллаахха Владимир Сивцев салалтатынан бу кэскиллээх үлэтин саҕалыыр. Хайа да эйгэҕэ салайааччы дьиҥ кыһалҕаны иһиттэн билэр, Манна ханнык хардыылары оҥордоххо үлэ көдьүүстээх буолуоҕун өйдүүр буоллаҕына, тэрилтэ туруктаах буолар укулаата ууруллар. Владимир Дмитриевич бэйэтэ уопсай дьиэҕэ улааппыт, кыбаартал кыһалҕата диэни этинэн-хаанынан билбит киһи буолан, төрөөбүт сэлиэнньэтин ыраас-чэбдик олоҕун түстүүргэ ыра санаата ыраах сахтартан саҕаламмыта диэххэ сөп. Мин 1970 сыллаахха бу Чурапчы төрөөбүтүм. Онно эппитим курдук наар уопсай дьиэҕэ улааппытым. Биһи Оттон мин ийэм оҕотоҕун, түөрт оҕону иитэн таһаарбыта. Оттон бэйэм үөрэхпинэн буллаҕына инженер-электрик үөрэхтээхпин. Мин уһун кэмҥэ ЖКХ-ҕа 12 сыл ЖКХ-ҕа үлэлээбитим. Бу иннинэ ону боростуой электромонтертан главный энергетиккэ ыллыы бу ЖКХ систиэмэтин барытын билэммин үлэлээн таххыбытым. Оттон бүтэй это ЖКХ-ҕа үлэлиэн бүтүөм иннинэ икки сыл профсоюз председателин үлэлээбитим буолата дьоннортон дьон маннык эрэлин ылан профсоюз председателинэн талан буолла. Онтон дьэ ЖКХ систиэмэтиттэн бэйэм туһунан дьэ управляющая компания тэрдэ дьоҥҥо өссө элбэх туһаны аҕалыам дуу диэммин санааттан тэринэн үлэлээтэҕим. Оттон манна биһи үлэлиэхпит иннинэ уопсай дьиэлэри көрөр тэрилтэ биэс тэрилтэ үлэлиир дьиэбитэ. Олор бары оттон биллэр биричиинэнэн аккаастанан тохтообуттара. Онтон биһи бу оччолор оччотооҕу баһылыга Конечников Иван Иванович миигин ыҥыран ылан маннык тэрилтэтэ тэринэн үлэлиэххэ наада, управляющая компания билигин үлэтэ-хамнаһа үрдээх мөлтөх диэн. Онно оттон үлэлиирбитигэр элбэх ыарахаттар бааллар этэ. Онно оттон бу олохтоох администрация, олохтоохтор, тэрилтэлэр бары көмөлөөммүт үлэлээбиппит. Оччолорго манна Үрдэ өлбөт дьиэни-уоту ити хаҥа хокуон киирэн благоустройствонан холобура ТСЖ-лары тэриллэн, управляющая компания диэн тэриллэн ити хаҕаламмытыгар үрдээх киирсиилэр кэннилэриттэн диэн этиэххэ наада манна сорох моментга эмиэ тэрилтэлэр тэриллэ сылдьыбыттара гынан кыамматахтара диэн онон дьоннору кытта кэпсэтэн убедии гынан бу тэрилтэ тэриллэн үлэтин хаалаабыта диэн онно булан оттон холобура мин оччолорго холбуйааччы нэһилиэк баҕан холбуйааччы непосредственно холобура кыттыыны ыламы бу тэриллитиэриттэн Владимир Дмитриевичтэн күүс көрүлээбиппит диэн. Ол үлэлээбиттэн тухары холобура күн бүгүҥҥэ биһиги бэйэбит сибээспитин бэйэбитигэр көмөлөһөр ситиммитин олобуспакка сылдьабыт диэн. Холобура биһиги икки 12 сылга мин нэһилиэк баһылыга буолан бараммын, онтон саҕалаан бу элбэх квартиралаах дьиэлэри уоту благоустройство киллэрии үлэтин программа быһыытынан бэйэбит испитинэн хаалааппыт. Онтон мин республикаҕа Министерство ЖКХ киирэн пилотный проект курдук көмүскээн улахан водозаборнай башнялаах үбү-харчыны куораттан аҕалан ити бастакы кварталбыт буоллун, иккис кварталбыт буоллун холобура дьон туругун уопсай дьиэ уотун условиятын тупсарыгар улахан үлэни ыыттыбыт диэн. Бүгүн күннээххэ ити 2012 сыллаахха благоустроеннай дьиэлэрби биһиэхэ 12 бырыһаннар буоллахтарына күн бүгүн биһи тоҕуонтан тахха бырыһаҥҥа таҕыстыбыт диэн. Ол эбэтэр холобура бу бүгүн баар жилой фонда ол эбэтэр квартиралар дьиэ полностью бары благоустроенный аҕыйах дьиэ хаалла диэн. Уонна биһи 2017 сылы түмүктүү, 2018 сылы көрсө полностью 100 бырыһан барытын оҥоруохпутун баҕарабыт благоустроенный дьиэлэри оҥкобу плата кылла кыаха киирдэ диэн. Тэрилтэ Чурапчы нэһилиэгин уопсай дьиэлэрин көрүүтүнэн үлэлээбитэ сэттис сылыгар барда. Бу сыллар тухары көрөр-харайар элбэх квартиралаах дьиэлэрэ толору хааччыллыыларын 16 бырыһыантан 9 тиийэ улаатыннарбыттар. Бу тэрилтэ кыаҕын ылыытыгар улахан суолталаах хамсааһынынан буолбут. Бөх-сах хомуйуутугар Холобур, ити 90 сылларга сүрдээх элбэх бөх мунньуллан турдаҕа дии. Итини бастакы маннык старт ыларга олох элбэх үлэ уонна толкуй наада этэ буллай. Ини хайдах кыйдыгыдый? Оттон ити үрдээх ыарахан боппуруос благоустройствота суох дьиэлэр урукку биһи бары өйдүүбүт маннык баахтары тутаххан маннык ньалбааннарга тоҕон тоҥороллор этэ. Үрдээх ити мунньуллан хаалар этэ. Иннинэ биһи бастаан киирээт даҕаны иһин хайаан да благоустройство буолуохтаах диэн благоустроенный была спецтехника хомуйара хайыыра түргэн буолар. Атаах холор барыта илиинэн ол көйөн хайыыр тахпынна кырдьыктыы биһи Холор уон да техника, сүүрбэ да техника таһаардахпына хайдах да кыайар кыахпыт суох. Ол иһин ити благоустройство киирэммит, ол иһин кыайдыбыт диэммин мин хайыыбын. Онно бастакынан Коркина диэн диэн 12 квартиралаах дьиэни благоустройство холбообуппут. Онно дьэ олохтоохторбут үөрэн-көтөн Саҥа дьыл иннинэ ровно благоустройство киирбиттэрэ. Онтон биһи эрэх-турах ыламмыт квартал улахан дьиэлэри элбэх маннык 12 квартиралаах дьиэлэри барытын благоустройство холбуохха диэн санааттан үлэлээн киирэн барбыппыт. Тэрилтэ саҥа атаҕар туруутугар главный инженер Геннадий Николаевич Осипов, бухгалтердар Прасковья Гаврильевна Каженкина, Айталина Власьевна Сивцева, экономист Галина Никитична Кирвашапкина, механик Александр Аркадьевич Антипин, маастар Семен Алексеевич Собакин, Контролер Павел Гермогенович Сибиряков улахан тирэх буолбут дьон. Билигин даҕаны хатаннар күөн туттар төһүүлэһиттэрэ. Главный инженер салалтатынан туох баар благоустройство ситимин тардыы, таҥыы, тэрээһин үлэтэ барыта ыытыллар. Бэйэтин идэтин баһылаабыт опыттаах специалистка таба тайаныы сыалай тэрилтэ инники сайдыытын түстээбитэ диэтэххэ алҕас буолбатах. Мин Осипов Геннадий Николаевич диэммин. Бу Хатан тэрилтэ главный инженерин үлэлээбитим аҕыс сыл буолла. Биһи аан бастаан билбитигэр благословеннай дьэллибит олох аҕыйахтар этэ. 13 дьиэлээтибит. Уопсайа сэттэ тахса дьиэни көрөбүт. Уопсай дьиэни. Онтон билигин бу первый кварталы, второй кварталы барытын благоустроенный оҥорбуппут. Онно билигин чэ аҕыс тахха бырыһыана Көрө дьиэлэбиттэн бата благословеннай оҥордубут. Манна там холора дьиэ иһигэр холора бу эргэ дьиэлэргэ санузел тура анал хосторо суох этэ. Ону хас биирдии ыалы кытта киирэн сүбэлэһэн, эйиэхэ ханан турара удобнай диэн онон сүбэлэһэммит. Онтон онтук кинилэргэ сөптөөх проект оҥороммут барытын ис-тас өттүн батын бэйэ проектаабыппыт. Уонна тоже үлэлээн тоже хас да сылын үлэлии турар. Инньэ гынаммыт бу 2012 сыллаахха первый квартал ити иннэ 12 дьиэ баар, 12 квартиралаах, олор барыта благоустройство холбонон киирбиппит. Оннуттан олохтоохтор үрдээн эмиэ үөрэн-көтөн билиҥҥээҥи дылы махтаналлар. Онтон 14 сыллаахха иккис квартал диэн эмиэ баар, Чурапчыга эмиэ улахан 13 12 квартиралаах дьиэ баар. Ол онно эмиэ туохтааммыт благоустройство киллэрэммит билигин да үчүгдүк үлэлии-хамныы олороллор. Быйылгы кыстыгы эмиэ улахан саахала суох туораан, кыра быстах моһоллору бириэмэтигэр туоратан олохтоохтор махталларын ылаллар. Маастар Семен Собакин салалтатынан саахалы туоратарга анал сулууспа үлэлиир. Уолаттар кэлэннэр наһаа үчүгэйдик оҥорон биэрдилэр. Бу благоустройствобын биһи абыраныы бөҕө буолла. Бу кырдьаҕас дьоннор олох таһырдьа таххыбаппыт. Нэһииччэ сылдьар дьоннорго абырал бөҕө туохпутун барытын. Наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Аны буоллаҕына бу оҕолорбут буоллаҕына хайыылларый диэ. Дьэ кыра соҕустук вызов кэллэҕинэ Сразу кэлэннэр көрөллөр уонна туох биричиинэттэн бу маннык буолбутуй диэннэр сразу кэлэннэр оҥорон кэбиһэллэр. Аны биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын манна арай биирдэ көрбүппүт арай туалеппыт иһэ бүтүннүү туолан хаалбыт аллара түспүт ону кэлэммит этэрбитин кытта дьоннорбут кэлбэтилэр арай Кэлбэтилэр, муна биһиги бааммыты хабан баран итиннэ кэтэһэн олордум. Олох кэлэн биэрбэтэ, онтон сотору гынан баран киирэн кэлбиттэрэ. Хайа хайтан үчүгэй буолла дуо диэтилэр. Онтон аха көрбүппүт оҕор һээкэйбит барыта баран хаалбыт, тохтубут, уубут эрэ хаалбыт. Ону буоллаҕына дьоннорбут атын сиргэ бүөлэммитин кэлэн уже ыраастаабыттар эбит. Ол курдук көрөллөр уонна тугу барыта көрөллөр. Оннооҕор бу мантыкам бу биир кырааным үлэлээбэт буолан хаалбыта, ону буоллаҕына кэлэ эттилэр. Оо дьэ, хайдах үлэлээбэтэй диэн манан дьэ тонноҕо диэн. Ону ити дьиэҕэр истиэнэн тымныытыгар ити томмут диэтилэр. Онтон былыр буолбутугар сразу кэллэ краным. Оҕо аны оҕолорбут буоллаҕына наһаа үчүгэйдик кэлэннэр көрөллөр, оҥорон биэрэн иһэллэр барытын. Онон дьэ ити оҕолорбор наһаа махтанабын уонна атын да үлэһиттэрэ сүрдээх үчүгэйдик көрөллөр-истэллэр. Түүн буоллун, күнүс буоллун дьуһуурустуба түлүпүөннээх даҕаны да сразу кэлэн көрөн иһэллэр. Онон бу Хатан тэрилтэ наһаа үчүгэйдик үлэлиир диэммин ити сыана биэрэбин. Ити таһырдьа ити туох эрэ дьааһык курдук оҥорбуттара онно кэлэннэр хасыһаллар. Аны уубут киччийдэҕинэ туохпутун ыраастаан бараллар. Ону буолла итини туохха подъезпытыгар сурук суруйаллар. Хубу числаҕа кэлэммит ыраастыыбыт эбэтэр хубу числаҕа уубутун тохтотобут. Ону көрүн хубу числаҕа дьэ маннык нүөмэргэ туохтаан диэн биһи умнан биһэр дьоммут ону барытын этэннэр сурук сурук баар буолар. Ону өҥөйөн дьиэҕин аанын аһан өҥөйөн да көрдөххүнэ онно биллэр. Дьэ тугу эрэ оҥороору гыммыттар. Бу пробаппытын үнүрүү кэлэр астаабыттара. Туохтаан иһэбит. Бу, бу маннык уган иһэбит таҥаспытын. Хотуойбут сууллар бу барыта. Ото бу, бу тураллар барыта. Аны ити кырааннарбыт эмиэ үчүгэй баҕайы үлэлииллэр, рестораны үлэлиир, аны бу дууспутугар буоллаҕына ууту сылытан бараммыт эмиэ дьэ суунабыт. Ону кыайан туохтаан бэйэбит кыайан таҕыстахпытына оҕолорбут кэлэн көрөллөр, иҥнииллэр. То мин билигин бэйэм бу соҕотоҕун олоробун, кыыһым куоракка киирбитэ эмиэ оҕолордоох онтукайын көрөр. Кэлэ-бара сылдьаллар, манна уолаттарым чугас бааллар. Эттэрбин эрэ аспын-үөлбүн аҕалан биэрэллэр, онон Үрдээх өссө да оннук олорбут киһи диэн баҕарабын. Манна үлүгэр үчүгэй услуобуйаҕа тыаҕа. Биһи куораттааҕар өссө ордук ордук буоллубут сөп диэ. Тоҕо диэтэххэ да биһи салгыммыт хайдах курдук үчүгэйи таһырдьа ити. Уонна бу биһи диэбит бу таас буолбатах Мас дьиэ буолан сыта-сымара барыта үчүгэй. Биһиэхэ хатаннар благоустройство кэлэринэ наһаа баранныбыт ол кыдьаах дьонно таһыйа хабаппыт дии олоробут бары астынаҕа олоробут. Ону бу тэрилтэ үлэтин хамнаһын хайдах ыаналыыгыный бу бөх ыйын хомуйааһына? Үчүгэй барыта үчүгэй. Барыта кэмигэр хомуйан иһэллэр. Тэрилтэҕэ барыта 20 техника күннэтэ үлэҕэ тахсар. Онон механизатордар, суоппардар Хатан тэрилтэ сүрүн үлэһиттэрэ буолаллар. Мин Климов Петр Петрович диэммин. Үһүө буолан бу куһаҕан ууну таһаардыбыт. Онно мин объектарым бу улахан объектар Макарова икки объект баар. Онно бастакы квартал Нижили уонна Крупская иһин бааллар. Күҥҥэ уоннута кырынабыт. Барыта холбоон сүүсчэкэ куб буолара буолуо. Күн ахсын 704 квартира уутун-хаарын массыынанан баһан, кинилэр толору хааччыллыыларын ситиһэллэр. Оту биһи тэрилтэ үс вода баар. Бу 13 кубтаах, өссө 10 кубтаах баар уонна үс кубтаах кыра биэһин үс баар. Мин бу объектарга уу кутабын. Күҥҥэ ортотунан сэттэлии рейсэ буолар дьэ. Объектар холобура элбэхтэр был. Первый, иккис квартал, ветеринария, Крупская, бу биэс этээстээх. Холобура, бу башняҕа төһөнү кэлэҕиний бу емкостка? Үс күн биирдии рейсэ уонна төрдүс күҥҥэр иккилии рейсэ. Үс күн биирдии рейсэ, төрдүс күҥҥэр икки рейсэ буолар аха. А так уопсайынан күҥҥэ хас барыта холбоон хаһан оҥороҕунуй? Ортотунан хэттэ рейсэ. Аха, барытын холбоон. Оннуттан техника эн хайдаҕый, техника туруга? Техника туруга үчүгэй 13 сыллаах массыына. Уонна туруга үчүгэй таһаҥа массыына ол. 13 кубтаах. Осонантан бу тэрилтэҕэ үлэлиирин хайдаҕый аһынааҕа? Үчүгэй оттон. Бэйэм 13 сыллаахтан үлэлиибин. Ону то хамнас иһин кэлэр, то главное хамнас кэлэр буолан үлэ баар. Сылын аайы техниканы саҥардыыга үлэ барар. Манна механик Александр Аркадьевич Антипин кыраҕы көрүүтүнэн техника күннэтэ эрэллээхтик үлэлиирин бастыҥ механизатордар Дмитрий Филиппов, Михаил Кирашапкин, удьуор суоппардар Петр Климов, Давид Макаров, Афанасий Козлов ситиһэллэр. Оттон Чурапчы нэһилиэгин оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Александр Ванифатьевич Мясников үөрэтиитэ-такайыыта кини бэйэтин үтүө холобура онно олук буолар. Александр Бонифатьевич Местиков диэммин хатаҥҥа уһуппардыыбын, төрдүс сылбын. Аны бу массыына киирбитим аҕыйах ый буолла. Аны бу массыына үчүгэй диэн оттон бөҕө тиэйэр. Биһи ити уурнаа баар кувшин диэн ааттыыбыт. Ити кувшины холобура биир эриэйсэ 60 ылар. Онно бу Чурапчыны биир гына 160, күҥҥэ 160 тиэйэбит. 160 кувшины. Онно күҥҥэ түөрт эриэйсэ, үс эриэйсэ буолар. Уонна оттон дьоннор Чурапчы олохтоохторо ин уопутуран эрэллэр, бөҕү туохха сүөккүл буолан эрэллэр. Уонна бу массыына өссө баарыла үчүгэй буола эбит. Бу туга талаана таххар ытырар, ытыран баран ытыран баран үөһэ ылан бэйэтэ кутар. Онтон бэйэтэ аны пресстиир. Холобура биир массыынаҕа үстэ ыйын пресстиигин. Үс, үс преһи оҥороҕун, оччо алта уонча киирэр. Онон оннук тиэһэ Күн аайы кэлэбит. Холобура илин баста хаҕалаан, ол Чурапчыны бииргин эргийэн, манан эргийэн, молодежнайынан бүтэрэбит. Очону туох баар уурнаны бартын хас күн аайы таарыйаҕыт? Күн аайы ылабыт. Ону ол туа диэн өрөбүлгэ эрэ өрүүбүт. Онно даҕаны туолан хаалар. Онтон дьоннор билигин бөҕө манна кутар буоланнар хайыы булла үчүгэй. Ити ынахтар наһаа ыһаллар. Ынах диэн баар ыттаах куһаан. Интиһам иһэллэр. Онон ону үспэйдээн ыллаххына дьэ ыраас буолуо, онтон ону үспэйдээбатындаттан тоҥо хайыы аны бөҕө буолуо. Чурапчыбы хайдахтаах курдук ырааһый. Ити биһиги бу нэһилиэк инициативатынан кини оҥорон таһаарыытынан холобура ити мусорнай дьаһыктарбытын туруораммы бүгүн дьон сэргэ уже мусорнай дьаһыга уохтабыллыбат буолла. Бүгүн ити үрдээх ырааһырдыы тугар үрдээх улахан кылааты киллэрдэ диэн этиэххэ наада. Бүгүн ким даҕаны бөҕүн хаҕын мээнэ сылдьыбат барыта миэстэтигэр тиийэн оҥоһуллар диэн. Манчаары оонньуута буолбута 13 сыллаахха. Онно эмиэ биһи атын үлэлэргэ, тендердэргэ кыттаммыт үлэ, туора үлэлэри ылбыппыт. Ол үлэлэрбитин барытын биһи бу тэрилтэ аһардыы тыырыппыппыт. Манна техника ылбыппыт, спецтехника, онно оттон көмө холобура бу дьаһалтаттан Степан Анатольевич Саргыдаев оччолорго эмиэ саҥа баһылык талыллан дальше эмиэ үлэлиирбитигэр сүрдээх көмө буолбута. Ити спецтехниканы ылан туруорсаммыт биһи республикаттан ылбыппыт ити тугу мусоровоһу. Ону ыларбытыгар бу холобура үс күн манна күрэхтэһии буоларыгар ол арендалаан да ыллаххына сөп этэ дииллэр этэ. Ол гынан баран холобура ол техника билигин бүгүн күннээх харлы бу Чурапчы олохтоохторо барыларыгар туһалыы турар диэн этэбит. Онон сөптөөх хайысханы түнүлээппит ити иннэ таххан гына. Бүгүн оттон свалка боппуруостара сүрдээх ыарахан бааллар гынан баран бүгүн күн бүгүҥҥэ дылы бу хатан тэрилтэтэ уота буолла биһи ити Мындаайылыыр суолга баар свалкабыт балаһыанньата сүрдээх ыарахан буолуо этэ диэн. Ону холобура бүгүн кинилэр бэйэлэрин күүстэринэн уонна оттон биһи өттүбүттэн кыра да буоллар көмөнү ылан бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьаллар диэн. Тэрилтэ уопсай дьиэлэри көрүүнү таһынан аукционнарга кыттан ремонт, тутуу үлэлэригэр тиэйии-таһыы хайысхатыгар эмиэ үлэлииллэр. 2015 сыл сайыныгар биир километр усталаах улуус биир саамай кыһалҕалаах суоллаах-иистээх Арыылаах нэһилиэгин суолун өрөмүөннээбиттэр. Манна Дороги Чурапча тэрилтэни кытта дуогабардаһан үлэ барбыт. Оттон Төлөй нэһилиэгэр биир километр 200 метр усталаах саҥа суол туппуттар. Оннуттан техникаларбыт аһын вовремя хаҥардан иһэбит, күн, күн аайы уонча техниканы таһаарабыт. Ити туох баар ууларын, хаардарын, бөхтөрүн-хахтарын свалканы ыраастааһыҥҥа Оттон ону таһынан өссө биһи чохтоһобут ити договорно. Онно оттон билигин гравий да таһарга эмиэ үлэлэһэммит, суол да тутуутугар үлэлээммит. эмиэ тэрилтэбит туруктаах буоларын туһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт. Кырдьыга да тэрилтэ сылтан сыл сайдан, материальнай-техническэй базата бөҕөргөөн иһэр. Ол курдук ааспыт сылга киэҥ-куоҥ, аныгылыы тутуулаах, үлэһиттэргэ аналлаах сауналаах, сынньанар сирдээх гараж туттан киирбиттэр. Үлэ условиятын кэпсээтэххэ үлэ условията үчүгэй. Тоймут Владимир Дмитриевич үлэһиттэргэ диэн анаан бу бэттээхэй халаас гараж тутта. Онно условиялаах манна буонна ханньанахпыт, аһыыр сирдээх, манна аһыыбыт, ханньанабыт, анда баардахха душтаах, душтанаҕыт, иһирдьэ сылаас туалеттаах. Тэрилтэбитигэр барыта сүүрбэттэн тахса массыына баар. Ол истэригэр бу үс трактор баар, биир МТЗ, ону погрузчик баар фронтальный, ону бу эскаватор Дотсон кэллэ. Ааспыт сыл сэтинньи ыйга Чурапчы сэлиэнньэтин киинигэр саҥа офис дьиэтин туттан киирбиттэр. Онон нэһилиэнньэҕэ өҥөнөн туһанааччыларга табыгастаах условия олохтоммут. Маны биирдиилээн урбаанньыттарга атыы точкатын арендаҕа биэрэн икки өттүттэн барыстаах балаһыанньа үөскээбит. Туох квартплата төлүүрбүтүгэр олох наһаа үчүгэйдик көрсөллөр, үөрэ-көтө киирдэхпитинэ киһи астынан сэргэхсийэн барабыт биһиги. Биһиэхэ Троптовойга то бөхпүтүн бүгүн да эмиэ хомуйа хаалдьаллар. Трактор да кэлэр, массыына да кэлэр. Үчүгэй баатык ыраастаан бараллар. Оттон Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун икки этээстээх уопсайдарыгар капитальнай ремонт ыытыллан эмиэ кырата суох үлэ барбыт. Хатаннар нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэргэ мэлдьитин даҕаны көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук Күүстээх көлө диэн Чурапчы эр дьонун түмсүүтэ тэрийбит трактордар күрэхтэригэр Михаил Кривошапкин кыттан биир уустук түһүмэххэ бастакы миэстэни ылан турар. Оттон Чурапчытааҕы колледж сылын аайы Илин эҥэр улуустарга профессиональнай үөрэхтээһин уонна хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэр икки ардыларыгар бастыҥ сварщик куонкуруһу тэрийэн ыытар. Манна эдэр сварщиктар Егор Трофимов уонна Николай Винокуров кыттан кыайыылааҕынан тахсыбыттар. Кырдьык даҕаны сомоҕолоһуу күүһэ тугу кыайбатаҕа баарай? Сыллата олохтоохтор, нэһилиэк дьаһалтата, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна тэрилтэ көмөлөөн үлэлээбиттэрин түмүгэр маннык дьоһун ситиһиилэргэ тахсан, эрдэ 15 үлэһиттээх саҕалаабыт эбит буоллахтарына, кэнники биэс сылга 35 үлэ миэстэтин таһааран, билигин 50 киһи үлэлиир балайда улахан тэрилтэ буола үүммүт. Хатаннар сынньалаҥы эмиэ мэлдьи бииргэ түмсэн, күрэхтэһэн, ыллаан-туойан, бэрт көхтөөхтүк атаараллар. Бу коллективы сомоҕолуур сүдү күүс буолар. Сивцев Владимир Дмитриевич бэйэтэ бу тэрилтэн аһан биһигини үлэтэ оһохтор үлэһит оҥорон өйөөн-убаан үчүгэй баатыйда тэйчээччэр. Онон киниэхэ барха махталбытын тириэрдэбит. Биһиги бу Владимир Дмитриевичтыын Чурапчы нэһилиэгин уулуссаларын уотунан хааччыйыыга эмиэ биир бастыҥнарыттан хаҕалаабыппыт. Ити Манчаары оонньууларыгар күүскэ киллэрэммит бүгүн Чурапчыбыт нэһилиэгэр оттон сыантыр өттүтүгэр, киин өттүтүгэр диэн этиэх наада хырдаабатах уулусса диэн суох. Бүгүн оттон биһи баҕа санаалаахпыт уже кырыы уулуссаларбытыгар спальный районна диэн буолаллар буламчылытын эттэххэ олорго киирэммит холобура эмиэ дьон общественный миэстэ сылдьар сирдэрин тупсарыыга үлэни-хамнаһы ыытыахпыт диэн. Бүгүн бу Хатан тэрилтэтэ Владимир Дмитриевич салайар Хатан тэрилтэтэ үрдэ улахан меценат буолан үүннэ диэн этиэххэ наада. Кини аҥардас бу Чурапчы иһэ буолбакка ити бэйэтин шефтээх нэһилиэгэр, Төлөй нэһилиэгэр балыыһаны тутан биэриитэ, ону таһынан үрдэ элбэх спонсорскай көмөлөрү оҥортооһуна, кыамматтарга холобура олох араас содулугар түбэспит дьоннорго холоро көмөлөһөр биир бастыҥ эмиэ меценат быһыытынан билиннэ диэн этиэхпин наада. Ол оҥкото дакаастыыр кини үрдүкү наҕараадалара холобура бу правительствоттан правительство бочуотунай грамотатын ылыыта, холобура бу биһиги нэһилиэкпит эмиэ бастыҥ наҕараадаларын ылыыта, бастыҥ предприниматель аатын сыл аайы түмүктэр тахсыыларыгар дьон эргэ билиниитин ылыныыта ол оҥкото буолар диэн. Тэрилтэ бу баара эрэ алта-сэттэ сыл иһигэр ситиһиитэ үгүс. Би аһам улахан этии бу туохха 2014 сыллаах үлэ түмүгүнэн бу экономическая опора России диэн тугу хайаабыппыт наҕараада тиксииппит бу манна Москва куоракка тиийэн оттон баатак тиийэн бу тугу ылбытын диплом ылбытым уонна 2016 сылга Ил Дархан премиятынан эмиэ 100 тыһыынчалаах премия ылбытым. Бу үлэттэн бу манна Кини бу малое предпринимательство уон туохугар маннык премия олохтуур алга. Онно оттон биири биһи ылбытын эмиэ элбэҕин эмиэ киэн туттабын. Бу курдук хатан тэрилтэ күүстээх үтүө суобастаах үлэтинэн, өҥөнү хаачыстыбалаахтык оҥоруутунан дьон-сэргэ махталын ылыан ылар, бииртэн биир үрдүк ситиһиилэринэн кынаттанар.